מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ ג עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. די משנה האט אונז געזאגט אז א לולב, אמאל שאקל איך אים זעקס טעג און אמאל זיבן טעג. וואס די חילוק? האט מען מסביר געווען אזוי, ס'ווענדט זיך ווען שבת איז. אויב שבת פאלט אויפן ערשטן טאג פון יום טוב, איז דאס דוחה את השבת, און מען גייט שאקלן דעם לולב פון בית המקדש אפילו ס'איז שבת. אויב אבער די שבת פאלט אינמיטן וואך, דאס הייסט ס'פאלט אויפן צווייטן טאג, דריטן טאג, פערטן טאג, די אלע אנדערע טעג, איז עס נישט דוחה את השבת, און פאר דעם קומט אויס מ'גייט נאר שאקלן לולב פון בית המקדש פאר זעקס טעג. איז בעצם האבן מיר שוין געקלערט וואס איז די גאנצע פראבלעם דא? מדאורייתא איז דעם לולב דאך נישט מוקצה. מדאורייתא קען איך אנכאפן דעם לולב. איז לאמיר גיין שאקלן לולב אלע זיבן טעג. וואס איז די פראבלעם בכלל? און אויף דעם האבן מיר מסביר געווען רבה. שמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים. איך האב מורא דו וועסט נעמען דעם לולב אויפן גאס, עסט עובר זיין איסור דאורייתא, און פאר דעם וויל איך נישט זאלסט דוחה זיין שבת פאר דעם. גיי נישט שאקלן, לאז אפ, דעם שבת גייסט נישט שאקלן. כ'האב געפרעגט וואס איז די חילוק צווישן די ערשטע טאג מיט אלע אנדערע טעג? די ערשטע טאג האסט דאך אויך די פראבלעם פון גזירה שמא יעבירנו. האט מען געזאגט ניין ס'איז דא א חילוק. די ערשטע טאג האט א מורא'דיגע חשיבות. וואס איז די חשיבות? אז אפילו בגבולין, יעדע איינער שאקלט לולב דעם ערשטן טאג. אה, אזא חשוב'ע טאג, חכמים האבן נישט געמאכט זייער גזירה אויפן ערשטן טאג. אבער אויב שבת פאלט איינע פון די אנדערע טעג, אוודאי איז יא דא די גזירה. דאס איז געווען די מעשה לגבי דעם לולב. די ערבה זאגט אונז די משנה אויכעט, אמאל איז זעקס טעג און אמאל איז זיבן טעג. וואס די חילוק? האבן געזאגט ס'ווענדט זיך ווען שבת פאלט. אויב שבת פאלט אויפן זיבטן טאג, אויב שבת פאלט אויף הושענא רבה, דעמאלס יא, מ'גייט נעמען די ערבה אין בית המקדש אויכעט. אויב אבער שבת פאלט אלע אנדערע טעג, דעמאלס ניין גיי איך נישט נוצן די ערבה אין בית המקדש, ס'איז נישט דוחה את השבת, דעם שבת עסטו נישט גיין שאקלן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ערבה בשביעי מאי טעמא דחיא שבת? ערבה בשביעי, זיי מיר מסביר פארוואס איז דאס דוחה את השבת? בשלמא לגבי לולב, האבן געזאגט ס'איז דא עפעס א שפעציעלע טאג, ס'איז נוהג בגבולין, פיין די רבנן נישט געמאכט זייער גזירה אויף יענעם טאג. אבער ביי ערבות, דאס איז דאך נאר א זאך וואס מ'מאכט אין בית המקדש אליינס. און אויב אזוי איז דאך נישט דא דעם תירוץ ס'איז עפעס א שפעציעלן טאג. ס'איז אזוי יעדן טאג אזוי ווי יעדן טאג. און אויב אזוי פארוואס זאג איך אז איין טאג איז עס יא דוחה את השבת און אלע אנדערע טעג נישט? בעצם וואלט עס בכלל נישט געדארפט דוחה זיין שבת. איז אמר רבי יצ אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן מסביר געווען כדי לפרסמה שהיא מן התורה. ביסט גערעכט. איך ווייס לגבי ערבה איז אויך דא עפעס א פראבלעם דרבנן. און לאמיר אננעמען דערווייל די פראבלעם, רבה'ס פראבלעם, שמא יעבירנו. נאר וואס? ס'איז דא עפעס א שפעציעלע זאך ביי ערבה. אז דו קוקסט אריין די תורה און דו זוכסט, וואו שטייט דארט מן התורה דארף איך נעמען די ערבה אין בית המקדש פאר אלע זיבן טעג? קענסטו לאנג זוכן גייסט גארנישט טרעפן, ווייל ס'שטייט נישט אין די תורה. וואו שטייט עס יא? עמער זעהן, הלכה למשה מסיני, מ'לערנט עס אויס פון לולב, דאס עמער זעהן. אבער אין די תורה אליין שטייט גארנישט. און פאר דעם זאגן די צדוקים, ס'שטייט נישט אין די תורה, נישט דא אזא סארט מצוה. איז כדי אויפווייזן די צדוקים, בייתוסים, צו אויפווייזן אז ס'איז נישט אמת וואס ענק זאגן, ס'איז א מצוות עשה דאורייתא, זאג איך דיר אויף אזוי ווייט ס'איז אפילו דוחה את השבת. מען נעמט א שבת מ'איז דוחה דעם שבת צו ווייזן אז דאס איז א מצוה דאורייתא. און פאר דעם איז דא עפעס א שבת וואס איך זאג okay, מצוות ערבה, ס'איז דוחה את השבת. פרעגט די גמרא איין מינוט. אה, איך פארשטיי יעצט פארוואס למעשה ערבה איז יא דוחה את השבת, כדי לפרסמה שהיא מן התורה. יעדער איינער זאל וויסן דאס איז א מצוה מדאורייתא און ס'איז אפילו דוחה שבת. פרעג איך דיר איין מינוט. אי הכי לולב נמי לידחי, לכאורה ביי לולב, אז דו קוקסט אין די תורה, און דו זוכסט וואו שטייט אין די תורה אז אלע זיבן טעג איז דא א מצוה צו גיין שאקלען בית המקדש לולב, איז שטייט עס נערגעץ נישט. און אויב אזוי, פרעג איך דיר איין מינוט, אי הכי לולב נמי לידחי כדי לפרסמה שהיא מן התורה? אויב זאגסטו מיר לפרסמה שהיא מן התורה איז שטערקער ווי יעדע דרבנן'דיגע פראבלעם, און אויב אזוי זאל עס יא דוחה זיין שבת, אזוי ווי ביי די ערבה, ביי לולב האב איך אויך אזא פראבלעם אז עס שטייט נערגעץ נישט קלאר, די תורה זאגט אונז ושמחתם לפני ה' אלקיכם שבעת ימים, ושמחתם מיינט מיטן לולב, אבער קלאר שטיין שטייט עס נישט. און אויב זאגסטו מיר די כדי לפרסם איז אזוי שטארק אז קען נישט קומען א דרבנן זאגן אה עפעס דא עפעס א גזירה טוה עס נישט, אויב אזוי וואלט איך געדארפט נעמען דעם לולב, זאל עס דוחה זיין שבת נישט קיין חילוק צו עס פאלט אויפן ערשטן טאג, נישט קיין חילוק צו עס פאלט איינע פון די אנדערע טעג, איז פארוואס זאגסטו מיר נישט אזא סארט זאך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לולב גזירה משום דרבה. זאגט ער אזוי, ווייל לולב, די פראבלעם פון די רבנן איז אזוי שטארק, ס'איז די גזירה פון רבה, שמא יעבירנו, איז דאס איז שטערקער ווי כדי לפרסמה שהיא מן התורה. און פאר דעם זאג איך דיר לגבי לולב, גיי נישט שאקלן לולב, ס'איז שבת שאקל נישט, די ערשטע שבת יא, דו ווייסט פארוואס? ווייל דארטן איז דא עפעס א שפעציעלע שבת, די ערשטן טאג איז מורא'דיג גרויס, א שפעציעלע חשיבות, אפילו בגבולין טוט מען אזוי, פארשטיי איך זייער גוט, אבער אלע אנדערע טעג, גיי נישט שאקלן, פארוואס? שמא יעבירנו. איי כדי לפרסמה? ניין, שמא יעבירנו איז שטערקער פון דעם. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי ערבה נמי נגזור, אויב זאגסטו מיר יעצט אז שמא יעבירנו איז שטערקער ווי די איך וויל מפרסם זיין די מצוה דאורייתא, אויב אזוי קוק צוריק יעצט ביי ערבה, די גאנצע היתר ביי ערבה ס'זאל דוחה זיין א שבת איז דאך נאר כדי לפרסמה שהיא מצוה מן התורה, אבער לכאורה אונז האבן עפעס א פראבלעם וואס איז שטערקער ווי דאס, שמא יעבירנו. און אויב אזוי זאל איך קיינמאל נישט קענען גיין שאקלן לולב אויף ערבה נעמען אויף שבת, פארוואס ווייל איך האב דא א פראבלעם שמא יעבירנו. איי כדי לפרסמה? יא אבער שמא יעבירנו קומט שטערקער פון דאס, און ס'זאגט דיך גיי נישט אפשטופן שבת, היט שבת, שמא יעבירנו, און אויב אזוי זאל איך קומען צו ערבה, און איך זאג ס'איז שבת, I'm sorry, איך ווייס ס'איז שבת, איך ווייס בעצם מדאורייתא וואלט מען געדארפט, אבער שמא יעבירנו קומט ערשט און איך גיי עס נישט טון אויף שבת. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. ס'איז דא א חילוק צווישן לולב מיט די ערבה. ערבה שלוחי בית דין מייתי לה, לולב לכל מסר. זאג איך דיר אזוי, ביי ערבה איז די פראבלעם ביי ערבה נישט די זעלבע ווי ביי לולב. ביי לולב ביסטו גערעכט מיין פראבלעם איז שמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים. פארוואס? ווייל די מצוה געגעבן פאר יעדן פריוואטע מענטש קום אין בית המקדש קום שאקלן לולב. און אויב אזוי האב איך א פראבלעם. פון איין זייט זעה איך איך וויל מפרסם זיין אז די לולב איז א דאורייתא. פון די אנדערע זייט האב איך א פראבלעם פון שמא יעבירנו. זאג איך אים רבי איד, דו גייסט נישט שאקלן לולב דעם שבת. פארוואס? ווייל שמא יעבירנו. אויב ס'איז די ערשטן טאג דעמאלטס יא, פארוואס? ווייל ס'האט א חשיבות, אבער אלע אנדערע טעג נישט, שמא יעבירנו. איי כדי לפרסמה? ניין, שמא יעבירנו שטערקער פון דעם. מה שאין כן ביי ערבה, ווער ברענגט די ערבה? שלוחי בית דין. און אויב אזוי די פראבלעם פון שמא יעבירנו האב איך דאך נישט ווייל זיי ווייסן וואס מ'טאר יא טון וואס מ'טאר נישט טון. און אויב אזוי וואס איז די גאנצע פראבלעם? א מוקצה פראבלעם. פארוואס ווייל די ערבה איז דאך נישט קיין כלי ס'איז גארנישט איז עס מוקצה. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מוקצה און א פראבלעם פון מפרסם זיין, מפרסם זיין איז שטערקער. און פאר דעם זאג איך דיר, אה די פראבלעם פון מוקצה, דאס איז נישט געזאגט געווארן אויב ס'איז דא א זאך אז איך דארף מפרסם זיין די מצוה. אויב מיין פראבלעם איז א פראבלעם פון שמא יעבירנו, איז דאס שטערקער ווי גיין מפרסם זיין א מצוה. אבער אויב מיין גאנצע פראבלעם איז נאר א מוקצה פראבלעם, דעמאלס זאג איך דיר ניין, כ'וויש עס אוועק, פארוואס ווייל כ'וויל אויפווייזן ס'איז א מצוה דאס איז שטערקער. פרעגט די גמרא איין מינוט. okay, איך הער ווי דו זאגסט. ערבה קען איך גיין דוחה זיין את השבת, כדי לפרסמה שהיא מן התורה. איי מוקצה? okay, מוקצה איז נישט גענוג שטארק. פרעגט אויב אזוי, אי הכי כל יום נמי לידחי. אויב אזוי נעם די ערבה, שאקל עס אלע זיבן טעג. וואס איז דיין פראבלעם? ס'איז שבת. okay, וואס גייט מיר אן צו שבת איז דריטע טאג, פערטע טאג, פיפטע טאג? נישט קיין חילוק ווען שבת פאלט, אייביג זאל עס דוחה זיין צו שבת, ווייל די איינציגסטע פראבלעם איז דאך א מוקצה פראבלעם, אבער כדי לפרסמה שהיא מן התורה איז דאך שטערקער און אויב אזוי any טאג וואס פאלט אויף דעם שבת זאל איך קענען דוחה זיין, אבער די משנה זאגט מיר נאר די זיבטע טאג, איין מינוט פארוואס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אתי לאיפקפוקי בלולב. אויב זאגסטו מיר אז די ערבה גיי איך דוחה זיין any שבת נישט קיין חילוק וועלכע טאג סוכות ס'פאלט שבת, איז די ערבה דוחה את השבת, קוק איך אן איך פארגלייך אים צו לולב און איך זאג אזוי, קוק אהער די ערבה, ער איז דוחה שבת נישט קיין חילוק צו ס'איז ערשט טאג צווייטע טאג דריטע טאג פערטע פיפטע זעקסטע זיבטע טאג, קוק אן לולב, ער איז נאר דוחה שבת דעם ערשטן טאג, קומט דאך אויס ווער איז שטערקער? אוודאי די ערבה איז סאך שטערקער ווי די לולב, און אויב אזוי קומט אויס אה די לולב דאס איז עפעס א שוואכע מצוה'לע, כדי נישט אנקומען צו זיין פראבלעם, זאג איך ניין ניין ניין, ערבה גייט נישט גיין מאכן זיבן טעג יעדן טאג זאל ער דוחה זיין שבת, די זיבטע טאג זאל ער דוחה זיין שבת. פרעגט די גמרא א מינוט ולידחה ביום טוב ראשון, פארוואס זאגסטו נאר די זיבטע טאג איז ער דוחה שבת, לייג אים אויפן ערשטן טאג, די ערשטע טאג סוכות, ערבה איז דוחה את השבת, פארוואס כדי לפרסמה שהיא מן התורה? איי, ניין נישט דא קיין איי, כדי לפרסמה שהיא מן התורה. מארגן? ניין מארגן קען איך נישט ווייל דעמאלטס וועט עס אויסקומען זיין שטערקער ווי די לולב. אבער וואס לייגסטו אים אז ער איז דוחה שבת נאר אויפן זיבטן טאג, זאל ער דוחה זיין שבת אויפן ערשטן טאג. אויף דעם ענטפערט די גמרא, לא מוכרחא מילתא. אויב זאגסטו ער איז אויך דוחה נאר אויפן ערשטן טאג שבת, דעמאלטס איז נישט מוכרחא מילתא ווייל אמרי לולב הוא דקא דחי, וועט יעדער זאגן, אה דו ווייסט פארוואס ס'איז דוחה? יא ווייל די לולב ער איז דוחה את השבת, איז מיט אים איז עס שוין דוחה די ערבה אויכעט, די ערבה איז נישט גענוג בכח צו אפשטופן א שבת. אזוי וועט מען זאגן. און כדי צו ווייזן אז ניין, די ערבה איז אויך גענוג שטארק אז ס'איז דוחה את השבת, פיין, געב איך אים א עקסטערע טאג און איך לייג אים נישט צוזאמען מיט לולב. פרעגט די גמרא ולידחה בחד מהנך, וואס לייגסטו אים אויפן זיבטן טאג, לייג אויפן צווייטן, אויפן דריטן, אויפן פערדן, וואס דווקא די זיבטע טאג? ענטפערט די גמרא, כיוון דקא מפקת לה מראשון, וויבאלד דו זאגסט די ערשטע קען ער נישט, אוקמה אשביעי, נישט די ערשטע זאל זיין די לעצטע, אזוי ווייסטו קלאר, די ערשטע טאג איז דוחה ביי לולב, די לעצטע טאג איז דוחה ביי ערבה, און אזוי וועסטו קלאר פארשטיין וואס געשעט אויפן ערשטן פארוואס קען איך דוחה זיין שבת, און אויב שבת פאלט אויפן זיבטן טאג, וואס דעמאלטס קענסטו דוחה זיין. אויף דעם זאגט די גמרא, כיוון דקא מפקת לה מראשון, אוקמה אשביעי. פרעגט די גמרא, אי הכי האידנא נמי לידחי, אויב אזוי לאמיר דיר פרעגן, האידנא היינטיגע צייטן, okay, אונז האבן שוין נישט קיין בית המקדש, אבער איין מינוט, אלס זכר וואס מ'האט געמאכט אין בית המקדש אז דעמאלטס איז געווען די מצוות ערבה דאורייתא'דיגע דין, לאמיר דאס מאכן היינטיגע צייטן, און נישט יעדער איינער גייט עס מאכן היינטיגע צייטן, בית דין צו די ראשי קהל ווער זאל עס זיין, די ראש קהילה, זיי גייען ברענגען א ערבה, און זיי גייען דוחה זיין שבת אפילו פאר דעם, פארוואס? אלס זכר אז אין בית המקדש האט מען געטון אזוי כדי לפרסמו שהוא מן התורה. לאמיר דאס מאכן. וואס איז דיין פראבלעם? ס'איז א דרבנן? וואס? האסט א פראבלעם פון מוקצה? שמא יעבור איז דאך נישט דא, ווייל נאר די ראשי קהילה מאכט עס, נאר די בית דין מאכט עס. וואס איז דיין פראבלעם? מוקצה? okay, אבער כדי לפרסמו. די זכר כדי לפרסמו איז גענוג שטארק צו דוחה זיין. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אנן לא ידענא בקביעא דירחא. אה, מיר ווייסן אבער נישט. אויב זאגסטו אז הושענא רבה פאלט אויף שבת בין איך דוחה היינטיגע צייטן אפילו ס'איז נישט דא קיין בית המקדש. אבער איין מינוט, איך איד וואס איך זיץ אין בבל, ווייס איך דען אז היינט איז טאקע הושענא רבה? ווייס איך טאקע אז היינט שבת איז טאקע די זיבטע טאג? אפשר האב איך דא א טעות געהאט, מען האט דאך מקדש געווען על פי ראי', יעצט ביי מיך נאכנישט אנגעקומען די message ווען איז געווען די ראי', עס קען זיין וואס מיר האלטן הושענא רבה, וואס איך האלט יעצט שבת הושענא רבה איז טאקע נישט די ריכטיגע צייט, און פאר דעם זאגן כדי עס זאל האבן א זכר אויף כדי צו זאגן אז דאס איז געווען א מצוה דאורייתא, אה, דאס קען איך שוין נישט טון אז איך בין נישט זיכער אז היינט איז טאקע שבת און היינט איז די זיבטע טאג פון יום טוב. פרעגט די גמרא פיין, אבער אינהו דידעי בקביעא דירחא לידחו, די אידן אין ארץ ישראל, זיי ווייסן דאך יא אז היינט איז הושענא רבה, זיי ווייסן אז היינט איז שבת, זאלן זיי קומען און דוחה זיין את השבת, ברענגען א ערבה, כדי צו געדענקען אז אין בית המקדש האט מען געטון אזוי און ס'האט אויך געווען דוחה את השבת, כדי לפרסמו שהוא מן התורה. אין היינטיגע צייטן אפילו עס איז נישטא קיין בית המקדש זאל מען טון דאס. אויף דעם ענטפערט די גמרא כי אתא בהדיא אמר לא איקלע. אז ס'איז קיינמאל נישט געשען אזא סארט זאך. איך האב אייביג געזען אז אויב היינטיגע צייטן ס'מאכט זיך אז הושענא רבה זאל פאלן אויף א שבת, האט מען אמאל צוגעלייגט, האט מען אראפגענומען, געמאכט א חסר, א מלא, דאס הייסט מ'האט ארומגעשפילט מיטן חודש, כדי צו מאכן זיכער דאס זאל נישט געשען. ווייל ס'וועט מאכן דא פראבלעמען. פון איין זייט וויל איך מאכן א זכר כדי לפרסמו שהוא מן המצוה, פון די אנדערע זייט נישט טון גייט אויסקומען גייט בכלל נישט ברענגען הושענא אויפן זיבטן טאג פון סוכות, האט מען אייביג זיכער געמאכט ס'זאל נישט געשען, און פאר דעם ביסטו גערעכט אפשר היינטיגע צייטן וואלט מען אויך געדארפט טון אזוי, אבער למעשה מ'האט עס אויסגערעכנט זאל נישט געשען. כי אתא רבין וכל ניחותא אמרי ער האט געזאגט ניין, איקלע ס'איז יא געשען, ס'קען זיין אפילו היינטיגע צייטן זאל געשען אז הושענא רבה זאל פאלן אויף א שבת, אבער ולא דחי, ס'איז נישט דוחה את השבת. פרעגט די גמרא פארוואס נישט ולא קשיא פארוואס טאקע נישט? וואס איז מיין פראבלעם? א מוקצה פראבלעם? אבער כדי לפרסמו איז דאך שטופט אפ. כ'ווייס ס'איז נאר זכר, אבער למעשה כדי לפרסמו איז גענוג שטארק אפצושטופן. און אויב אזוי היינטיגע צייטן זאל איך אויך גיין ברענגען א ערבה כדי צו געדענקען אז דאס איז א מצוה דאורייתא. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, מאן לימא לן דערבה בנטילה, דילמא בזקיפה. זאגט רב יוסף, איך פארשטיי זייער גוט וואס דו ווילסט דא טון. דו ווילסט ברענגען א ערבה. וואס גייסטו טון מיט די ערבה? גייסט שאקלן די ערבה, כדי צו זאגן, איך ווייס מען האט נישט קיין בית המקדש היינט, איך ווייס אונז זעמער אין גלות היינט, אבער וויבאלד אין בית המקדש האט מען געטון אזא סארט זאך, ברענג איך דא א זכר אין בית המקדש און זיי וואלטן אויך מחלל שבת געווען אדער דוחה געווען את השבת, כדי לפרסם שהיא מצוה. דאס איז זייער גוט אויב דאס איז טאקע געווען די עבודה וואס מ'האט געטון אין בית המקדש, מ'האט גענומען די ערבה און מ'האט עס געשאקלט. אבער זאגט ער דילמא בזקיפה, ס'קען זיין אין בית המקדש די וועג וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה פון ערבה איז געווען ביים אויפשטעלן א ערבה אויפן מזבח. קומט דאך אויס אז דו ווילסט מאכן דעם זכר מוזטו נעמען ערבה עס אויפשטעלן אויפן מזבח. אז דו זיצט זיך אין גלות, דו האסט א מזבח? דו קענסט עפעס טון? קענסט דאך גארנישט טון, איז דיין זכר בכלל נישט קיין זכר, אויב אזוי פארדעם מאכט מען עס נישט היינטיגע טעג. איתיביה אביי פרעגט אים אביי, איין מינוט, דו זאגסט די מצוה פון ערבה איז נאר געווען פשוט שטעלן ערבה אויפן מזבח, קוק הער, אין די משנה איז געשטאנען, לולב וערבה שישה ושבעה, אונזערע משנה, אמאל זעקס טעג אמאל זיבן טעג. זאגט ער אזוי, מאי לאו כלולב. פון דעם וואס די ערבה שטייט לעבן דעם לולב, דאס הייסט ס'איז איין פעקל צוזאמען, און אזוי ווי דעם לולב אוודאי שאקל איך, אויב אזוי מסתמא די ערבה שאקל איך אויכעט, מה לולב בנטילה אף ערבה בנטילה, אויב אזוי אין בית המקדש האט מען אוודאי גענומען א נטילה, דאס הייסט מ'האט געשאקלט די ערבות דארטן. אויב אזוי לאמיך היינט מאכן אין ארץ ישראל א זכר צו דעם. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מידי איריא, הא כדאיתא והא כדאיתא. וואס דו זאגסט מיר ווייל די משנה ברענגט צוזאמען די ערבה מיטן לולב, מיינט אזוי ווי די לולב האט מען געשאקלט די ערבה שאקלט מען אויכעט. נא, וואס עפעס? גראדע ביידע האבן זעקס און זיבן. אבער ביידע האט מען געטון די זעלבע עבודה? ניין, די לולב וועם האט מען געשאקלט, און די ערבה דאס האט מען אויפגעשטעלט, און אויפשטעלן קען איך נישט היינט טון גיי איך דאס נישט טון היינט. איתיביה אביי, ער לאזט נישט אפ און ער פרעגט ווייטער, בכל יום מקיפין את המזבח פעם אחת, דאס גייט זיין א משנה שפעטער, ואותו היום שבע פעמים, יעדן טאג פון סוכות אין בית המקדש האט מען איז ארומגעגאנגען די מזבח מיטן מיטן וואס און מיר זעהן באלד איינמאל, און ווען ס'איז געווען די לעצטע טאג פון סוכות הושענא רבה, דעמאלטס האט מען עס געמאכט שבע פעמים. זאגט אים אביי, מאי לאו, וואס רעדט מען דארט, מען גייט ארום, וואס גייט מען ארום די מזבח? בערבה! זעהסט דאך די עיקר די מצוה איז געווען מען שאקלט עס מען גייט ארום די מזבח, זעה איך דאס די עיקר מצוה, און אויב אזוי דאס קען איך היינט אויכעט מאכן, איז לאמיך היינט אין ירושלים אדער אין ארץ ישראל לאמיר דא מאכן א זכר לכבוד דעם וואס מען האט געמאכט דעמאלטס לפרסמי שהיא מצוה מן התורה, פארוואס טוט מען דאס נישט היינט? זאגט אים לא, בערבה, בלולב. מען איז ארום געגאנגען, אבער נישט ארום געגאנגען מיט די ערבה, נישט דאס איז די מצוה פון ערבה, ערבה איז די מצוה אויפצושטעלן ביי די מזבח און דאס קען איך נישט טון היינט פארדעם טוט מען עס נישט היינט. וואס האבן זיי געטון? זיי האבן פשוט ארום געגאנגען מיטן מזבח, זענען זיי ארום געגאנגען מיט זייער לולבים אין די האנט, אבער נישט מיט קיין ערבות. פרעגט די גמרא, והאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה בערבה, ער האט קלאר געזאגט ס'איז געווען בערבה, וואס קומסטו מיר זאגן, ניין ס'איז געווען בערבה, און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? אמר ליה, זאגט אים, הוא אמר לך בערבה ואנא אמינא בלולב, ער זאגט דיך אזוי אבער איך זאג דיך ס'איז געווען בלולב, נו אויב אזוי וויבאלד די גאנצע מצוה פון ערבה איז געווען אויפשטעלן נישט ארום גיין מיטן ערבה, אויב אזוי קען איך נישט איינמאכן דעם זכר, פארדעם איז no point in doing it today, און פארדעם זאג איך דיר, רבי איד, היינטיגע צייטן זאלסט נעמען ערבה, זאל דאס דוחה זיין שבת, וואס, כדי זכר? דו קענסט נישט נאכמאכן דעם זכר, דו האסט נישט קיין מזבח, פארדעם האסטו גארנישט וואס צו טון היינטיגע צייטן. די גמרא גייט יעצט ברענגען די מחלוקת, פון וואס רעדט מען דא? ערבה טוט מען אזוי, טוט מען אזוי, זאגט די גמרא איתמר, רבי אלעזר אומר בלולב, ר' שמואל בר נתן אמר ר' חנינא בערבה, טאקע א מחלוקת, ווי אזוי די מצוה פון ערבה אין בית המקדש איז געווען, זאגט די גמרא איינער זאגט, מען האט גענומען די ערבה מען האט עס געשאקלט, אנדערע זאגן ניין מען האט עס נאר אויפגעשטעלט דארטן. דאס הייסט די מחלוקת איז דא ווי מען גייט ארום, איז רבי אלעזר אומר בלולב איז מען ארום געגאנגען, רבי שמואל בר נתן אמר רבי חנינא אז מען איז ארום געגאנגען מיט די ערבה, וכן אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה בערבה, מען איז ארום געגאנגען מיט די ערבה. אמר ליה רבא לרב יצחק בריה דרבה בר בר חנה בר איריא, תא ואימא לך מילתא מעלייתא דהוה אמר אבוך, זאגט אים קום אהער, איך וויל דיך עפעס דערציילן וואס דיין טאטע האט מיר געזאגט, עפעס א מורא'דיגע שיינע תורה פון דיין טאטן, איך וועל דיר זאגן וואס דיין טאטע האט געזאגט. אז הא דתנן כל יום מקיפין את המזבח פעם אחת ואותו היום מקיפין את המזבח שבע פעמים, וואס מ'האט געלערנט אין די משנה אז מ'איז ארום געגאנגען זיבן מאל, מיט וואס מ'איז ארום געגאנגען, האט ער געזאגט זאלסטו וויסן הכי אמר אבוך משמיה דרבי אלעזר אזוי האט דיין טאטע רבה בר בר חנה געזאגט בשם רבי אלעזר בלולב, מ'איז ארום געגאנגען מיט א לולב. okay. איז זעה איך דא אז מ'איז ארומגעגאנגען מיט א לולב, קומט דאך אויס די מצוה פון ערבה איז אויפשטעלן ערבה אויפן מזבח, און אויב אזוי זייער גוט פארענטפערט, זאגט רב יוסף אויכעט, וואס איך האב דיר געזאגט שטימט, די מצוה אין בית המקדש איז שוין געווען צו נעמען ערבה, און טאקע די ערבה איז דוחה דעם לעצטן טאג פארוואס כדי לפרסמה שהיא מצוה, אבער איך קען נישט טון דעם זכר היינט ווייל איך האב נישט קיין מזבח, האב איך נישט וואס צו טון טוט מען עס נישט היינטיגע צייטן. פרעגט די גמרא איתיביה לאמיר דיר פרעגן א שאלה, די ברייתא זאגט אונז, לולב דוחה את השבת בתחילתו וערבה בסופו, די לולב איז דוחה דעם ערשטן שבת, אויב שבת פאלט אויפן ערשטן טאג איז לולב דוחה, און אויפן לעצטן טאג, אויפן זיבטן טאג, די ערבה אויב ס'איז שבת איז דאס דוחה דעם שבת. דערציילט די די ברייתא, פעם אחת חל שביעי של ערבה להיות בשבת, אמאל איז געווען אז די לעצטע טאג הושענא רבה איז געפאלן אויף א שבת, והביאו מרביות של ערבה מערב שבת, האט מען געברענגט דארטן גרויסע ערבות פון פאר שבת, והניחום בעזרה מען האט עס געלאזט אין די עזרה כדי צו קענען נוצן אויפן זיבטן טאג מארגן אויף שבת, אז פרייטאג האט מען שוין געשניטן, מען האט געברענגט די ערבות אריין אין בית המקדש כדי צו קענען נוצן אויפן זיבטן טאג אויף שבת. והכירו בהם בית איסין, די בית איסין די צדוקים זיי האבן דאס באמערקט, ונטלום האבן זיי גענומען די גרויסע ערבות, וכבשום תחת אבנים, זיי האבן געלייגט אויף דעם שטיינער, זיי האבן דאך געוואוסט שטיינער דאך מוקצה, אה, קיינער האט עס נישט אוועקגעריקט קען עס בלייבן דארט, נישט קענען מקיים זיין די מצוה. למחר הכירו בהן עמי הארץ, צומארגנס האבן עפעס עמי הארצים וואס האבן נישט געוואוסט אז מען טאר דאס נישט רוקן ווייל ס'איז דא שטיינער אויף דעם, האבן זיי דאס באמערקט, ושמטו מתחת האבנים האבן זיי עס ארויסגעשלעפט פון אונטער די שטיינער, והביאום הכהנים וזקפום בצידי המזבח, האבן יעצט גענומען די כהנים, אה ס'איז ווידער פריי מען קען עס אנכאפן, האבן זיי עס אוועקגענומען, זיי האבן עס געשטעלט אויפן מזבח, לפי שאין בסיסים מודים שחיבוט ערבה דוחה את השבת, זיי האבן דאך נישט מסכים געווען אז דאס איז א מצוות דאורייתא, כדי צו ווייזן האט מען עס צוריק אויפגעשטעלט אויפן מזבח. און אויף דעם זאגט די גמרא, אלמא, איך זע דאך פון דא בנטילה היא, אז וואס? אז וואס איז געווען די מצוה? בנטילה ארומצוגיין. פארוואס? ווייל איך זע דא, לפי שאין בסיסים מודים שחיבוט ערבה. וואס מיינט חיבוט? חיבוט מיינט שאקל. זע איך דא קלאר פון די ברייתא, וואס האב איך געטון מיט ערבות? כ'האב עס געשאקלט. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס קומסטו מיר זאגן רב יוסף? דו ווייסט פארוואס היינטיגע צייטן קען איך נישט נעמען קיין ערבה אלס זכר פון וואס מ'האט געמאכט אין בית המקדש? פארוואס? אה, ווייל בית המקדש האט מען עס געשטעלט אויפן וואנט פונעם מזבח. זאגט יא ביסט גערעכט מ'האט עס געשטעלט אויפן וואנט פונעם מזבח, אבער נישט דאס איז געווען די עיקר מצוה פון ערבה. ווי מ'זעט דאך דא, די עיקר מצוה איז געווען די חיבוט ערבה, די שאקלן ערבה. און דאס קען איך מאכן היינטיגע צייטן. און אויב אזוי וויל איך דיר וויסן פארוואס היינטיגע צייטן לאמיר טון די זעלבע זאך. פאר דעם זאגט די גמרא ואלא נדחי, היינטיגע צייטן, איך ווייס מ'איז דא אין ארץ ישראל, איך ווייס קלאר ווען ס'איז די לעצטע טאג פון יום טוב, איך ווייס היינט איז שבת, וואס איז מיין פראבלעם? א מוקצה פראבלעם? פיין, לאמיך לאמיך דוחה זיין את השבת, די מוקצה לייג איך אוועק, און לאמיר דא גיין מאכן די מצוה. איי ס'איז דרבנן? יא, אבער ס'איז דרבנן. ס'איז נאר א מוקצה פראבלעם, און כדי לפרסם משום מן המצוה, משום מן התורה, אפילו ס'איז נאר א זכר, דאס איז גענוג שטארק אויף דוחה זיין את השבת. און פון דעם פרעגט די גמרא ואלא נדחי. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, דו ווייסט פארוואס היינטיגע צייטן טוט מען עס נישט? הגם בעצם וואלט מען געקענט מאכן אזא זכר, נאר כיוון דאנן לא דחינן, אינהו נמי לא דחי. זאגט ער זייער פשוט. איך וויל נישט צוטיילן כלל ישראל. מיר אין בבל קענען דאך נישט מאכן דעם זכר, ווייל מיר זענען שוין הונדערט פראצענט זיכער מיטן קעלענדער, איז ביי אונז קען זיין ס'איז נישט היינט די לעצטן טאג פון יום טוב, איז פאר אונז איז דאס זיכער נישט קיין option צו מאכן אזא סארט זכר, נאר ווער, פאר די בני ארץ ישראל פאסט אפשר יא, אבער צו טיילן כלל ישראל, איינער מאכט אזוי איינער מאכט אזוי דאס וויל איך נישט טון, כיוון דאנן לא דחינן וויבאלד אונז קען מען נישט דוחה זיין, אינהו אפילו די בני ארץ ישראל זיי גייען אויך נישט, נמי לא דחי זיי קענען זיי אויך נישט דוחה זיין. פרעג די איין מינוט. דו זאגסט מיר אזוי ווייל דו ווילסט נישט צעטיילן כלל ישראל, אה, קיינער גייט נישט טון דעם זכר. פרעגט די גמרא איין מינוט. והא יום טוב הראשון דלדידן לא דחי ולדידהו דחי. פרעג איך דיר איין מינוט. קוק לגבי לולב. אונז האבן געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד מ ג עמוד א', האבן געזאגט לגבי מצוות לולב. אויפן ערשטן טאג, היינטיגע צייטן, בני בבל קענען עס נישט טון ווייל זיי ווייסן נישט זיכער צו ס'איז שבת, צו ס'איז ערשט טאג צו נישט, אבער בני ארץ ישראל קענען יא גיין שאקלן לולב. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, והא יום טוב הראשון דלדידן לא דחי, ולדידהו דחי, און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, פארוואס? איך האב געמיינט מען טיילט נישט כלל ישראל. נו אויב אזוי ווי קענסטו זאגן לולב אין ארץ ישראל דעם ערשטן טאג היינטיגע צייטן, יא ס'איז נישט דא קיין בית המקדש, אבער יא יא מען קען גיין שאקלן לולב, פארוואס נישט? מה שאין כן אין בבל שאקלט מען נישט לולב. איין מינוט. איך האב געמיינט מען טיילט נישט כלל ישראל. אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט אמרי לדידהו נמי לא דחי איך צי צוריק וואס מען האט פריער געלערנט. זאלסטו וויסן לגבי לולב אויכעט, מען שאקלט נישט לולב דעם ערשטן טאג אויך נישט, נישט דא קיין בית המקדש, ס'איז שבת, ערשט טאג גייען נישט שאקלן לולב. איי אויב אזוי קומט דאך א פראבלעם יעצט, ואלא קשיא הני תרתי, אונז האבן דאך געהאט א סתירה צווישן צוויי משנה'ס, דתני חד אין איין משנה האבן געלערנט כל היה מוליכין לולביהן להר הבית, כ'זעה דאך יעדער איינער געברענגט זיין זיין לולב אויפן פרייטאג האט ער געברענגט צו הר הבית כדי צו שאקלן אויף יום טוב, ותני אידך לבית הכנסת, און די אנדערע משנה האט אונז געזאגט, ניין מען מאכט עס אין בית מדרש, מען ברענגט עס פרייטאג אין בית מדרש און שבת שאקלט מען. ותרצינן אונז האבן געענטפערט כאן בזמן שבית המקדש קיים, מאך עס אין בית המקדש, כאן בזמן שאין בית המקדש קיים, מאך איך עס טאקע אין בית מדרש ווילאנג דו ביסט אין ארץ ישראל. זעה איך דאך פון דארטן אז מען האט יא געמאכט אין ארץ ישראל, אפילו עס איז נישט געווען קיין בית המקדש, אבער בבל האט נישט געקענט טון, זעה איך דאך איין מינוט מען האט צוטיילט, אויף דעם זאגט ער ניין, לא, אידי ואידי בזמן שבית המקדש קיים, ביידע משנה'ס רעדן בזמן שבית המקדש קיים, ולא קשיא, כאן במקדש כאן בגבולין. איין משנה זאגט אונז, לולב שאקלן דעם ערשטן טאג האט מען געשאקלט איבעראל. אז דו ביסט געווען אין ארץ ישראל, ברענג עס פרייטאג אין בית המקדש, און לאמיר דארטן גיין שאקלן. אז דו ביסט געווען בגבולין, ברענג עס פרייטאג אין בית מדרש און מ'וועט גיין שאקלן דארטן. אבער ווייטער, די מינוט וואס ס'נישט דא קיין בית המקדש, גיי איך נישט מחלק זיין צווישן ארץ ישראל און גבולין, און קיינער שאקלט נישט קיין לולב. און פאר דעם זאג איך דיר וויבאלד איך וויל נישט צוטיילן לולב, נישט וויל נישט צוטיילן כלל ישראל, נישט קיין לולב האט מען געשאקלט נאך נאך בית המקדש איז נישט מער נישט געשטאנען, און נישט קיין ערבה האט מען נישט געברענגט נאך בית המקדש איז מער נישט געשטאנען, פארוואס? ווייל איך וויל נישט צוטיילן כלל ישראל, איך וויל נישט האלב זאל טון אזוי און האלב זאל טון אזוי.